Croeso cynnes iawn i chi i Gwobrau, Gŵyl, Dewi, Aber, Prifysgol Aberystwyth. Y Gwobrau yw'n ffordd ni o gydnabod a dathlu gwaith arbennig gan fyfyrwyr a chydweithwyr i hyrwyddo'r Gymraeg. Ydy, mae'n fis Hydre, ond penderfynon ni gwell hwyr na dim gwobrau o gwbl. Mae'r ffilm hon yn cynnwys englyn Eirig Salisbury i'r Enillydd. Helo, Rhian a Dewi. Mae wir yn anrhydedd i mi gael ennill gwobr pencampwr y Gymraeg. Diolch yn fawr. Yr hyn nath yn haro i am Rhian Williams oedd pa mor ymroddedig roedd hi dros yr iaith Gymraeg wrth astudio daearyddiaeth yma yn Aberystwyth. Ond hefyd pa mor weithgar roedd hi y tu hwnt i'w hastudiaethau. A diddorol o'r darllen bod hynny wedi bod yn wir amdani hi erioed ac cyn dod yma i Aberystwyth i bod hi wedi bod yn brif ferch yn yr ysgol uwchradd yn Llanfair Caerenion. Fel llu hafren, aeth dy enw'n fawr drwy'r fro. A daw'r fraint cyhoeddwn eilwaith eleni i'th alw'n brif ferch. Yn Aber fe o'n.